kuidas ma ära mustan? See ei ole meie esimene kord, Mart. Ma ei saa ka aru, see on juba mingi 8. Tere tulemast tagasi meie jäätise videosse. Me otsutasime teha ühe video veel, kus me proovime kahte jäätist ja siis me proovime snäkke. Snäkke. Krõpse. Ossa. Krõpse! Siin ei ole ainult candy popi omad, siin on erinevad. Aga alustame jäätistest. Meil jäid mõned asjad proovimata ja mulle kirjutati, et peame need proovima nii, et... Jaa, oota. Sorry for this look. Täna ma ei ole teanud, täna ma olen Graunom. Alustame jäätistest. Oota, kus sa käisid? Silmaopil käisin. Silmaopil. Siis ma saan paremini näha maiustusi ja jäätiseid, mis on head. Vaata, sul on nüüd siis rohkem praegu meeled valla. Jaa, sa saad silmad kinni panna. Tegelikult ma olen mõelnud selle peale, et ma võtaks krõpsa ja siis ma mingi saaks ära arvata, mis asja see on. Aga tegelikult ma tegin nagu, et ma saaks rohkem asshole näha kohe. Aus. Jah. Või siis kohe võtta see röntgen walletist. X-ray. X-ray, jah. Siis ma näen kohe. Kyllä on raha. Okei. See suulis. Nii, alustame. Tähestik. Alustame sellest. Tähestik. Okei. Tähestik. Väike Tomm! Oh my god, preemia! Kulge, väikse Tommi tähestik! Lõpetame, juba saime kõik aru, Marit. Marit, I love you! Never change! Tähestik! See on siis teine maitse. I love it! See on ju! Olga, millega see oli? Vaniilikoore jätis maasiga maitselises küpsis tükkidega glasuuris. Sounds amazing! Siis seda on kahte maitset. Ja me ühte oleme juba rohelist ja see oli see bubblegum ja see bubblegum oli mingi hea. See teetsed ära. Okei, see tundub mingi vanilja ees. Aga nagu kus see küpsise tükid on? Ma arvasin, et siin on nagu silmata glasuuris ees. Mul on nagu tuli nagu ma oleks seda söönud. Jah, ma olen sama. Aga ei, ma ei ole seda söönud. Aga see kindlasti meenudab midagi. See maasik, ma ei tea, on nagu väga midagi, mida ma oleks söönud. Ma ütleks, et see... Nad on nagu teinud seda jääd juba. Jah. Minu meeles see roheline tähestik oli rohkem huvitavam. Aga as an idea, minu meeles see on nagu see tähestik on win. Oota, meie probleem on see, et ma olen juba liiga kogenud. Et ma olen juba liiga kriitiliselt. Boring! Näks! Ja minu jaoks nagu ma ei tunne ühtegi küpsise tükki. Ei, ma aga mitte. Jah, need küpsised tükid võiksid sees nagu vanilja. Jah, oh my god, see oleks nii hea. Nii et me tahame... Nagu... See on iga. Teate, mis ta mulle meenutab? Kas te mäletate, kunagi oli? Kas mingi Malvina või Jeti jäätised? Kus oli nüüd glasuur ümber. Vanilja jäätis ja see oli glasuur. See glasuur ja erinevaid värve oli. See oli mingi punane. Mingi Jeti või Malvin... Õesõnaga. See glasuur on siuke nagu... Ma ei tea siigi. Ma ei tea siigi. See on nimelt nagu... Nüüd glasuur. Nagu, jah. Ma ei oska öelda. Ma paneks 6. Ma panen 5. Ma panen 7. 5, 6, 7. Jah. Ütleme nii, et ma ei ostaks seda ilmselt. Aga samas kui mul oleks mingi vallatud või võibolla. Ma ostaks selle rohelise tähestikus. See bubblegum. See oli päris äge. Aga kui sa tahad olla healthy, siis premium. Jaa, tegi vähe sama suhkruga. Vaariga täidis seda. Siiruviiru. Ja seda on ka teist maitset. Mingi mango. Ma ei tahtnud seda pissi maitset jälle. Ma olen selle pärast mõjutanud. Ui, aga päris ongi siiruviiru. Tees, ütle. Ütle välja. Ta võits nagu vulva. Aitäh. Ma kõik mõtlesime selle peale, aga ma arvitan... Kas see pildi peal on ka? Okei, no nad juba ütlesid, mida nad teevad. Nad juba ütlesid ära kõik, mis vaja. Aga kas see värvi ka on aga? Täpselt. I love it. Oota, see on nagu see mramor. Mramor.
No ta, need pitsid. Marmor! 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 Ma ei tea. Jah. Nagu tsipa. Jah. Lihtsalt võib-olla natuke rohkem kuva. Nii, let's go. No vaata, üle ei kuul. Ära võid. See on nii hea tekstuuriga. Või nagu mulle nimetab see. See on nii kuidagi korrane. Pigem see spreme. See on kõik tšussi. Ja see hapukus siin. I love it. Nagu suvel mingi limpside seda. Minu meeles nagu less is more. Ja see on täiesti see sama, aga sul on... Kuidagi nii nagu klassikalised maitsed. Aga väga hästi kokku pandud. Jaa, väga hästi. Lihtsalt huvitab, kuidas nad seda siis vähem suhkruga, kuidas nad seda siis... No kuna suuri pole. Ja ma arvan, et see... Ma arvan, et vaarika moosi sees ei ole suhkud. Palju suhkrud on siin? 26. Tavalises jäätises on minu mõelest 20 something. 24 on siin. Noh, toppelt. Okei, jah. Noh? Jah, ma rõhkule suuri pärast võibolla. Ja proovivad vähem nagu... Ja see on ainult hästi puhtad maitsvad. Hästi, jah, nüüd talu jäätis. Jah, mulle meeldib. Mulle meeldib. Ma panen 8. Ma ostaks seda ka, sest et nagu ta on siuke, kui ma mõtlen, ma tahan natukene nagu... Vähem suukurt süüa, siis maitse poolest, maitse ei kannata nagu. Ma paneks... Paneks ka 8. Ma paneks ka 8, sest see on healthy stuff. Jee. Mina tahan juba soolast. One moment, I will answer. Lihti musika. Nii, we're back. Ma käisin Candy Poppies, ossin paar krõpsu ja siis ma käisin Prismas. Ja siis ma nägin veel mingid erinevaid, no ma ei võtnud kõike. Aga siin on igas nüüd, mida sa tavasti pole ostaks. Okei, aga kas sa kirjeldasid Candy Poppile? Jah. Ja nad ei ole vastanud. Miks? I was willing to cooperate. Okei, me anname teile ühe võimaluse veel. Jah. Last chance. Aga sa tahad olla surprised, eks joo? Jah. Ära võtta kõike välja. Jah, siis ma hakkan... See on siis... Kurgu? Kurgu maitselt. Kurgi maitselt leisid. Kurgi? Kus juures? Ma olen kuulnud. Et nüüd pindi maitsema nagu... Kes sulle seda ütles? See müüja või? Ei, just kõikus mulle kõnake. Okei, mina ütlesin, et see on nagu mingi deep throat maitse ja... No, eks me näeme, mis on kõrgutud. Kükkamba kõida. Mingisuguses huvitmas keeles. Ma lihtsalt mõtlen ka seda, et purk ei ole ju maitselt väga maitsekas. Jah. Mis maitsesid siis tuleb? Mulle meeldib, et siin on -50% ja midagi Hiina, Jaapani või Korea või mis iganes keeles see on. Äkki see on õhku? Ei, ma arvan, et see on 50% less fat. Jah. I hope. Okei. No, ütleme, et on. No, väga põnev iga taas. Nii, avaa. Lõhnatenne. Nusutame. Ma ei taha, et te nusutaksid, te ei meeldi. Ma proovin, et ma tahan nusutada. Oh my god! I'm sorry. Mulle nii annab... Ta lõhnab nagu värske salat. Ei, ta lõhnab nagu need meri vettiku krüpsud või something. Aa, võt nii ma väga ei ole vissinud. No nii. Proovime või? Cheers! Cheers! Makkara! Jaa! Aga muidu mulle meeldivad, et meil on vestikad rõhkud. Ta on huvitav. Ta on nüüd, et alguses emmatsin ära. Eks vama? Nagu... See on sõike, sa tahad nagu uuesti võtta seda ikkagi. Aga sa ei saa seda väga palju süüa. Ma arvan, et mingi viie pärast sa oled mingi... Jah. Mul on lihtsalt juba seda, et ma pole väga ammu söönud niimoodi krõpsu. Ja siis on nagu huvitav. Ta nagu filmi kõrvale mõne väri võtaks. Aga teil on ka suu hakkab õhetama natuke või? Ei. Nagu läheb külmaks. Ei.
Ma mõtlesin, et need on mu silmad ilgad, mis läksid mul kurku ja... Mul on nagu see kurgi maitse täiega suus praegu. Mul ka. Mul on nagu kurgi maitse, need meriveetika kripsud ja I feel that. Ei, siin... Mul on ka nii suus nagu tunne. Ja siis see kurk. Mul on mingi kolm maitsed suus praegu. Makra ka. Ja makra. Makra, kurk ja siis need meriveetika kripsud. Ja nüüd ma juba seda väga enam ei taha, aga kui ma juba võtsin. No mis me valema hindeks? Ma valeks 6. Vaata, see on esimene kord, kui me sööme mingit. Jaa, no lihtsalt võibolla see on kõige parem ja me ei tea. Väga raske, see on teine nagu valdkond. Valdkond, me ei ole kindlad, mis siin toimub. Aga mulle meeldib nagu, et see on sõike innovatiivne, uus. Jaa, ei ole nüüd. Vaata, üks asja on innovatiivne, teine asja, et kõigest ei pea tegema krõpsu tegema. Kuigi ta on suuke... Ta on huvitav, ta ei ole kinda halb. Ta ei ole kinda halb. Ma panen 6, jah. Mis sa võid? Ma mõtlen. Ma ei usu, et ma ostaks seda. Ma võibolla mingile... Erilisele peole näiteks, kui see oleks mingi temaatika, mingi, ma ei tea, mis temaatika roheline. Roheline temaatika ja siis ma nagu ostaks seda ja siis kõige oleks mingi, aah, kui huvitav. Ma panen ka 6. Ma mõtsin 5 panna, aga tõesti nagu, noh, ma näen seda nagu, jah. Potentsiaali. 6. Aega hästi. Lähme edasi. Need ma nägin Prismas. Ja ma mõtlesin, et see on õpselik asja, et ma nüüd kunagi ei ostaks, aga samas võiks ju proovida. Ja siin on erinevaid asju. No erinevalt kuju. Ma ei tea, kas need maitsad saame mõtli. See on gluten free, lactose free. Healthy house. Aga mis see maitse on? Ma mõtli. See on mingi juust. Mingi hapukoore sipula vist. Noh, ma siin... Koore ja ürtide maitse. Koore ja ürti. Ta on madala laktoosi sisaldusega ja ta on gluteenivaba. Aga kas ta on... Okei, kartul. Kartul. Okei, ma mõtlesin, äkki need on mingi laetse või... Siis oleks veel eriti häisem. No nii. Okei. Okei, tõesti siin on. Vau, ootake, vaatake. See on nagu makaron. Vau, ootake. Nii, siin on nagu... Siin on siuksid ka. Vau, oota, kus või seda palju? Vaadake, siin on 4 erinevat suurust. Siuksed sõrmused on ka. Me peame vist kõike proovima. Kus see makaron on? Makaron siin. Oot, tegelikult täiega käiv, paned mingi laua peale. Need makaronid on nii aga... Sa oled mingi, jää, meil on seda erinevad kripse, keegi ei saa aru. Me proovime siis juurist. Kui millest alustasid makaronid? Spiraalist. Ma ei tea, mida ma ootasin. See on ju see piraat. See on nagu piraat, jah. On tõige kõvam lihtsalt. Ma ütleks, et see kuju ei anna sellele väga midagi juurde. Et nagu ei ole vahet, mis kuju sa sööd. Noo! Aga samas, peol. On see palju fansim, kui lihtsalt... Jah, on küll. See on täga disain. Ma arvan, mina sööks sõlt neid. Reaalselt, kui mul nüüd edaspilt oleks pidu, ma arvan, ma paneks pigem seda lauale, kui mingit klassikalist. Mõne ei ole need kõrred. Aga palju see maksus? Mingi 3 või natuke alla. Aga palju piraat maksab? Mingi 2. Midagi. Tegetega nüüd ei hinna vahe ei ole, ma arvan. Okei, aga ta on gluteeni vaba, siis ma ostaks pigem seda. Olge täiega hea. Ja vähem olla toosis sisaldusega. Mul meeldib tegelikult vist ka seal. Ta on nagu seda... No saad keele on nagu... Jajajaja. Nende restide peale. Mida see on nii hea? Ja ta on seda... Ta on ka enda nagu krübe, aga enda pehme, aga enda krübe. Ma arvan, et ma paneks sellele 9. Ta ei ole üllatus mu jaoks, aga samas siin toimub päris palju, et siis nagu selline... Kas seal oli teisi maitseid? Ei vabandu. Vaata, mulle väga meeldib selline maitsega. Mulle ka. Klassikaline. Siis kui on vaata tipp ka veel, tippikaste. Vaata, siis on sellega nagu, noh, et see ei ole nii domineeriv. Mulle täiega meeldib, et see sibula maitse ei ole nagu sibula maitse. Jaa. Ma saan seda palju süüa, ma võin. Just. Jaa. Sest mul tavaliselt ei meeldi need sibula maitsed. Ma panen ka 9, mulle väga meeldib. Ilus pakend. Jaa. Ma panen ka 9, sest ta on gluten free ja ta maitseb hästi ja siin on midagi huvitavad, nii et Netflix on chill approved. Jaa. Weekend snacks. Nii. See oleks veel eriti äge, kui need oleksid kõik erineva maitsega. Reaalselt. See oleks nagu 10. Võibolla, minu oleks.
aga samas kuidas sa paned erinevad maitsed siis nad ikkagi kuidagi lähevad appa jah jah nii deep dish pizza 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 maitsev mulle väga maitsevad pizza maitsevad krõpsud okay. olete cheetuse krõpsud jaa oh my god see on nii hea nii et kas on candy popist või jah ja ta pidi mingi extra fire olema flavored cheese curls gluten free ma ei ma arvan et see ei ole fire see oli see pizza okei no proovime aluus ka nagu mingi gluten free oi vaba no natuke natuke nagu või oregano ja oregano oregano no need nad olid nagu cheetosid veits ja nagu fat cheetos nii big boys cheers nagu mehed löövad oma mõõkas ikka sa oled seda kunagi näinud ei ole okei nii teate, ma tahaks, et see maitse oleks rohkem intensiivse. Ma tahaks ka. Ta võiks nagu kaob ära. Nüüd nagu, et cheetos on nagu Versace ja siis see on nagu AliExpress. Siis ta on mingi Versace või? Versace. Või kuki. Kutsi. Mulle ei meeldi väga see tekstuur ka. Mulle ka see on nii õhuline. Jah, aga see ongi ka nagu need cheese cheetos. No, vot mulle vist väga cheetosid ei meeldi, aga ma ei osta kunagi nagu cheetose. Või neid juustu palju või nagu niimoodi. Ei juustu palju, mis te katsin. Ei, ketchupi cheetos. Mulle meeldib aga mingi korda aastus. See kõik jääb hamba vahele. Jaa, seda on rõve süüa. Cheetos on just täpselt samamoodi. Jaa. Minu mõelest ta on nagu ketchupi ja cheese nagu kombo, cheetose kombo. Mis tegelikult annab pitsad ja. Ma tahaks sellele 7. Parem 5. Ta on gluten free. On me? Jah. Okei, siis see 5 ongi. Ma juba mõtlesin, et ma panen 4. Aga panen 5. Ma panen 6. 6. Made with real cheese. Aga mis teised chipsid ei ole mingi real cheese või? Mis tähendab real cheese? Päris just. Cheese curls. Ma ei tea. Vaata usas, siis ta on kõik hästi tehislik nagu... Et mingi juustupulber või nii. Jaa, juustupulber ja nagu kõik mingi nüüdke krab. No, ma ei usu seda. Mis on päris kurb tegelikult? Ja la pena! Oh my god. Mexico! Oota, see hamster, mingi tolmu hamster või see turururu või see on Mexico. Tolmu hamster. See kõrbe peal, see liitvalve. Jah. See ei ole hamster. Ma tean, ma kutsun neid tolmu hamsterist. Nii, aga alustame sest mina ei armasta jalapenot absoluutselt. Meelega võtsin selle siia. Jah, ma ka väga ei armasta sellest spicy. Jah, ma ei ole ka värtsik. Võtsin ka siin aga... No, kui see on balansis, siis miks mitte. See on ka tehtud päris justust. Ja see on ka gluten free. No arvestades seda, et see eelmine ei olnud väga tugev pizza maitse. No kui mingi põõsaste vahel oleks. Ei. Kas teil on olemas? Oota, proovime ära ja siis ma ütlen selle. Ma saan selle lõpuni, aga see on väga halb. Kas teil on olemas inimesi, keda te väga ei armasta või? Nagu mingi enemy või mingi... Kes nagu pole mulle mingi inimesed? Jaa, mehe meelega. Ma oleks mingi... Take a bite, girl! Take it, it's so good! Enjoy! Ja mu vahetaks veel neid mingi pakendeid. Nagu selle paneks me pizza sisse ja siis... Ma ei teeks seda. Teises reaalsuses see oleks. Joo, sa tahad või? Ei, joo, see on mu lemmik. No, see oli väga halb. No, ma ütleks, et see oli väga halb. Okei, ta maitseb nagu roheline paprika. Täpselt, jah. Ja siis natuke ei ole selle spicyga. Nagu õnneks ta ei ole nii spicy, et ma ei saa... Okei, ma pole võtaks veel 3 ja siis on fine. Aga kui inimestele meelivad nagu spicy asjad, siis te saate mingi terve pakkeri süüds või? Jaa. Aga ta maitseb nagu paprika. Jaa, ma ütleks, et see on see üks see spice. Nagu mitte rohkem. See ei ole nagu nii hull. Sest et ma olen väga tundlik ka nagu spicy suhtes ja ma saan seda süüa nagu rahulikult. Jaa, I feel cheese.
ja cheesy maitset on teada tunda. Cheese, aga paprika ja... Ma ei ostaks seda. Mitte kunagi. Panen sellele kolm. Ma panen kaks. Oota, ma panen kaks. Oota, proovi nüüd teist ja teist korda. Sa oled kui teist moodi nüüd. Okei. Okay. Nüüd ma tunnen rohkem seda cheesy. Juustu. See on õigus. Kui ma panen terve suhu korra, kas see on ka nagu teist moodi? No jah, alati. Ei, ta on... Okei, okay, ta on kolm. Ta on kolm. Okei, okay, kolm. Kolm. Võta peale seda mitsi, jah. Ma võtan ka. Nii hea. See nüüd mätsin praegu 10. Selle ma võtsin sellel eesmärkil. Et vaadake, kui nõnnud need on. Aha. Need ei ole tegelikult krõps... Need ei ole nagu see, et sa võtad mingi filmi kõrvale. Aga kui on mingi dinner, või ma ei tea, mingi nagu istumine, siis on need nii ilusad laua peal. Ma just üks päev sõin neid. Need on mul ühel temmikud, kus on ka süüa. No siis sa saad nüüd uuesti süüa. Aga tekstuuri mõttes on natuke nagu, ma arvan, et ei juurde. Nagu saiad. Aga kas nad on jälle selle sibulaga või? Sour cream and onion, jah. Siin ei ole need nagu nii pehmed. Üks päev ma ostsin, siis nad olid kuidagi nagu pehmed. Aga võibolla ma sõin hummusega ja siis see hummus ole. Oh jah, hummusega saab ja siis mingi kastega. Jah. Ma ei saa aru, kas ta meeldib mulle või mitte. Oota, ma ei saa seda mõtla, et seal on mingi herbs on ka. Ma sõin seda ürdi oma. Seda, mis on kuidagi nii intensiivne päeva. Nagu võrreldes, mis ma mäletasin. Või saa aru, milgi maitse on veel. Jah, seal oli mitu maitset. Aga need on nagu nii nõinud. Et ma seda maitset ei ostaks. See ürdi oma on nagu parem. No see üks nagu peaks kas näiteks või panna. See on mingi imelik matcha, ma ei tea. Et nagu ongi, kui sa peole ostad, et siis võib mingi Philadelphia ja siis oliivi peale. Aga nagu kui ma isiklikult ainult enda vastaks, siis ma seda maitset ei võtaks. Mulle meeldib, et see onion ei ole siuke, et ma suudelda ei saa pärast. Oota, mida? Et sa... Suudelda ei saa pärast. Aa. Ma lihtsalt kujutan ette, et ma olen mingi Netflix on chill on ju. Ja siis ma söön mingi asju onioniga ja pärast... No, at least mu mõelma tuleme nagu mingi Jah, absoluut. Ma just asin olnud, et mida seda sööb ka, siis tal ei ole saa nagu vahet. Ma panen 6. Ma panen 5. Seal veel viimased style uurimas. Muidugi. Palju rasva. Jaa, just. Natural promise. We don't use palm oil, only sunflower oil. Ei tea. Ma panen 4. Ta ei ole gluten free. Next! Ai. Kuulge, aga teate meile viimane. Super! Nani. Kamesan! Ütle veel. Kamesan! Jeez! Boost your pop side on ultra pot. Rice chips. Eks siis need on riisikrõpsud. I love rice chips. Jaa, ma millega on riisiga. Ma nagu ma kuidan ette jälle ka, et see on nagu mingi healthy stuff. Ja see on brown riis. Brown rice chips. Whole grain ja gluten free. Let's go! Gluten free, man! Snacks for heroes. Oota, mäletad, et mingi seatises olid need musta porgandi... Jaa. Mingi asja. Mulle siin on see ei tee edasi siin on ultra eat drink vara hulli pärast peaks näha, mis on ette siin on mingi QR kood, vaatame kuhu ta meid viib pärast siin läheb peoks ära kas ma võidame midagi võiks? Naruto! My god! Ta ei viista, igav Negisan! No. Maarit, palun, ma tahaks viimistada. Neil on Instagram ja see viib Instagram, jah. Iga, ma mõtlesin, et ta viib kuskile möllama. Möllama. Aga okei. Saadab sulle lennu pileteid Aasiasse. Jep. Kus juures? Näed seda kartuuni, eks ju? Ma kunagi vaatasin hommikud sellest Yu-Gi-Oh. Ja meil on isegi kaardid. Kas see ei ole Naruto? No see on Naruto, aga see ei vaata see nagu... Kuidas ta on tehtud, nagu see nagu...
visuaal on nagu see Yu-Gi-Oh, vaata nagu need cartoon characters olid samased. Mul tuli meelde, miks... Mul tuli meelde, miks ma alustasin selle musta porgat. Sest siin on brown rice! Ja siis ma olen mingi riis, brown riis, mul on nagu suva, nagu riis on riis, kinda. Ja siis, no, jah. Oi, pool pakend ühi. Pool pakend ühi, scam. Selle asemel, et pakendile panna see QR code tehku, lihtsalt rohkem krupse. Ma ütlen ausalt, et neid krupse, mis ma olen just sööma, siis see on liiga õhuke. Jah, nagu see on kuidagi... Kokku kuivab. Kokku kuivab, jah. Cheese flavor. No. Ta on nagu pole paha. Ma ei saa kuidagi imelikult. Aga ta on nii õhuke. Aga nagu... Mulle meeldivad, et... See on väga riisi kooki. Nagu riisi selle... Kaletti maitsa. No joo. Jälle nagu tahaks mingi tippi. Joo. Mulle nagu... Kentas tekinud. I kinda like it, nagu see taste mulle meeldib. Jah. Aga ta täiega meenutab, see on nagu üks ühele sellele... On olemas samasugused need riisi krüpsud cheese'iga. Jah. Ma ei mäleta, mis see firma oli, aga Eestis on nad mõigis. Ma ei mäleta. Ma tean, mul oli periood, kus ma asjineid väga palju. Jah. Aga minu mõelest need teised, nad on nagu rohkem paksemad. Paksemad, see teeb asja nagu cheese'imaks. Ja mõned on siin natuke paksemad ka, noh näiteks. See ei vaata, tal on rohkem nagu seda... Ooo, mulli! Nagu, jah, siukest. Ta on mingi... Ei tea. Ma ei tea, natuke nagu kärssad maitsega. Natuke nagu, nad oleks üle küpsatatud. Jah. Ma panen 4. Ma panen... 6. Ma ei ostaks seda. Ma võibolla ostaks. Ma panen 3, sest ma tean, nad on olemas parem valik. Ja ma usun, et see parem valik on... Oota, see on gluten free. Kas see teine oli ka gluten free või? Võrgele lisapunkti nagu... Ma arvan küll, see on ju riisile. Nojah. Et ma arvan, et see nagu Naruto teeb siin marketingu ära. Naruto! Et ma ootasin võibolla midagi... Tagasi. Midagi teist moodi. See on see vettis peol võtta vaata krõps, mingi seda parem kohetaks. Ma ei taha. Ma arvan, et on... See ei tea oksu ära, aga arvan mida. Reaalselt. Ma tean sellised inimesi ja ma ei saa aru, kuidas see viimalik on. Ei, no ma ei ole ju hammustanud ja siis ta oleks pannud. Ma lihtsalt valisin parimad veel. Aga ma tean inimesi, kes teevad niimoodi. On peol. Ja nad teevad niimoodi! Nad võtavad selle oma kätte ja siis nad paned tagasi. No see on tegelikult asi, mida Diana tegi just. See ei olnud nagu... That wasn't my intention! Okei, praegu on savi. Praegu on savi. Tavai, nii. No aga kuulge, vaata, mis meil siin oli. Ah, lemmik krõps. Oh, me juba teame vist, mis meil oli. Oh my god. Kas me jäätist hindame ka uuesti või las nad jääda? Olid head jäätis tegutena. Jah. No, mulle meeldis, ma arvan, meil kõigile meeldis see... See vanil, jah? Jah, see jäätis. Nii, teie top 3. Üks. Ma arvan, see läheb mul number 2. See pizza. Üks, siis 2 ja ma panen selle kurgi kolmandaks. Jah. Ma paneks niimoodi, ma panen selle esimeseks. Ma arvan, et ma panen isegi selle teiseks ja siis see kurgi kolmandaks. Vaad, see kurg üllatas. Olutki nii halb tegelikult. Noh, vaata võrreldes. Tal ei ole konkurentsi väga. Jah. Kui aga see miks on küll hea. Oota. Oh my god. Aga samas see pizza on ka hea. Aga ma panigi esimene, teine, kolmas. Nüüd hakkavad maitse meile, et natuke nagu... Me saame nüüd aru, mis kõrb sumal, mis toimub. Oi, see kurgi oma on ikka natukene täiesti teine. Ei, see miks on ikka kõige päev. Sorry, see tekstuur on liiga... kõva. Liiga tervistik. Jaa. Not about that happy life. Kui ma mõtlen nagu Netflix and chili peale. No tegelikult see, mida vaataja tegelikult otsib. Mida ta peaks ostma. Enne seksi või? No Netflix and chili, jah. No see on suge... Okei, see on ka kindel valik.
hammaste vahel jääb lihtsalt see tekstuur, aga mu number üks oleks see, see on number teine. Ja ma arvan number kolmandaks, ma paneks isegi neid. See kurgi omad on lihtsalt eksootiline. Mm-hmm. No kui sul on eksootiline kaaslane, siis võtta kurgi. Ja kui sa läksid sinna Netflix and Chillile ja see kutsu ei meeldi, siis pakku talle neid. Nõus. Ja. Approved, accepted. No kuulta väga põnev. Ja, mulle väga meeldis. Mulle väga meeldis. Candy pop, we wanna try more. Ja ma tegelikult... Sest seal on komme. Komme, näest või ma vaatsin, ma olen mingi... Kuigi tegelikult ma mõtlen kogu aeg, et see on nagu... nii tehislik. Aga samas... Või not. Ja seal on ju igasugused neid mingi raam nuudleid ja mida. Ja ma pihin, ma ei osnud nuudleid, aga... It's fine. No me peakski eraldi tegema. Ja siis ma nägin, et need on mingid joogid ka. Mingid joogid, nii et me ootame teie pakikest Marit Jaagressile. Mina olen tagasi korraks Eestis augustis, nii et teil on aega valida. Ja siis premium, we're still waiting, millal me saame jäätiseid tulema vaatama. Äkki me teeme nagu jäätise influencerite oma jäätise. Ma arvan, et see oleks nagu epic. Oh my god! Limited edition! Sa praegu unlockisid lihtsalt mingi uue unistuse mul. Oh my god! Millega teie jäätise oleks? Selle peaks kirjastama šokolad. Kinda peale. Kuidagi mul peab olema küpsis kindlasti mingi osa seal. Šokolad, küpsis, okei. Küpsise tükid või mingi küpsise... Kas peanut butter selle kook... Sorry, Joseph Entertainment moment. Jaa, me räägime sinust. Ma paneks selle hea meelega selle klipi samalla, kui me räägime. Okei. Kas peanut butter kookusega sobib? Mis te arvate? Ei, see on marran liiga kuiva. Võt, ei tea. See on kise, et me peame olema see protsess juures, et me proovime erinevaid. Ma arvan, mina teeks nagu mingi... Hästi külma jäätis, see on külm. So genius. Aga ma paneks mingi kookose vanilja põhja. Ja siis lisaks kuidagi neid peanut butter või siis neid pähkleid kuidagi või mingi karamel. Igatahes, ma läheks mingi... Oh my god, me läheks hulluks. Ma arvan, et me peame tegema kolme erinevat jäätist. I'm sorry, kui keegi teeb suks jäätise, siis... That was my idea. Ma leian teid ülesse. Ja ma tahan raha. Nii. Oota, läheb. Mis teed, Joosep? Ta mängib jalgpalli. Praegu on ju jalgpalli nädal. Jaa. Ta vaata, mul käib ikka ahtu taustaks jalka vaata, siis ta teab täpselt, mis toimub. No vaata, Eesti ei saanud ju, siis ta üritab. Jaa. Eesti tiim saanud. I'm raising a football guy. Yes. Vaadake, kus mängib alles. Oh my god, he's so good. See on mu laps ikkagist. Okei. Võtame selle asja kokku. Võtame selle asja kokku. Ühesõnaga, loodame, et teile meeldis. Augustis siis tuleb mingi jätku osa. Võtame siis, kas jäätisi krõpsu või mis me teeme. Või kommi või midagi alles. Kõike võime teha. Kõike võime teha. Ma võin juustusid proovida. Juuste. Söö juustu. Teale, left chat. Okei. Ma ütlen, okei, mis oleks huvitav? Te võite meile ka kirjutada, Maritele kirjutada kommenti, mida me võiks proovida. No, ma ütleks kohe, et see mina ei saa veinist mitte muffiga aru. Kui see on tasuta, siis on hea. Jah. Äkki on kas meie kuskile koolitusele? Ei kooli aadale. Nagu, kui ma olen töödanud teenindajana ja siis me pidime läbima neid koolitusi, vaata veinikoolitusi. Ja siis nad igakord alustavad sellest mullist. Mulle on nagu mingi kaks klaasi and done, I'm sorry. Ja siis kui ma hakkan proovima nagu seda punast veini, no seal ma ei saa sitte käru enam. I'm sorry. Midagi ei saa aru. Midagi ei saa aru. Mitte midagi ei saa aru. Võtke need ma eest ära. Reaalselt, et ma tahaks seda miksi lihtsalt. Siis ma olen mingi, kas ma sun gluten free? Ühesõnaga meie mees siis krüpsu sööma. Ja näeme teiega järgmises videos. Ciao! Ciao!